sent to my mother alone. Father King, is all my own. Ah, just leave me out, thou must lead me home. When you see me coming, con la colaboración de Natalia Ciel en la voz y el señor Fernando Campos en la guitarra, interpretando al principio Last Kind Words, últimas amables palabras. Las últimas amables palabras que escuché a mi padre decir fueron: si muero en la guerra germana, quiero que envíen mi cuerpo a mi madre, señor. Por guerra germana se refiere a la Primera Guerra Mundial. En esos años, a la Primera Guerra Mundial le decían Gran Guerra. Pensaban que no había otra igual. Así empieza Last Kind Words, últimas amables palabras, decía, grabada en Grafton, Wisconsin, para la compañía Paramount, abril de 1930. Hishi Wiley, guitarra, voz. Guitarra y voz, Elby Thomas, guitarra también. Dos mujeres. Se salvaron por poco. Dejaron 6 canciones, dejaron. Alcanzaron el futuro gracias a 10 discos recuperados, desempolvados del interior de cajas o baúles. Legados por quienes nadie recuerda, legados. 10 copias, decía. Número redondo, suena sospechoso. Hoy sintonizan la melodía en formato virtual. Aumentan las escuchas por internet sin prisa ni pausa. Lejos de titulares, lejos de festivales. La gente fanatizada por el blues olfatea el rastro, olfatea. Volvemos a la letra, volvemos. La segunda estrofa contradice a la primera. Sigue el papá de Hishi Wiley. Si me matan, por favor, no entierren mi alma. Preferiría ser dejado afuera que los buitres me coman entero. Cuando me veas llegando, contemplad a través del campo del hombre rico. Si no te traigo harina, te traeré una comida atornillada. Bolted meal, dice. Lo que equivale a comida rápida o minutas.
milanesa y papas fritas o un plato de fideos. Algo así le habría traído el padre a la hija en caso de no cobrar ni para pagar una bolsa de harina. Mambrú vuelve de la guerra, pero vuelve pobre y a pie vuelve, cruzando el campo del terrateniente, un suelo mucho más fértil que el hueco, que el agujero de una trinchera. Sigue Gigi. Fui a la cochera, miré a las estrellas, lloré. Si un tren no viene, habrá de darse una caminata. Mi madre me contó antes de morir. ¡Estése a salvo, mi hija! ¡No sea tan salvaje! ¡Oh, señor! El río Mississippi es profundo y extenso. Estoy parada ahí. Veo mi cara al otro lado. Lo que me hiciste, lo que me hiciste, nene, nunca me abandonará. Quizá no te vea hasta después de cruzar el profundo mar azul. Por mar azul se refiere a la muerte. Elby Thomas llegó a los 97 años de edad. Falleció en 1979. Nativa de Houston, Texas. Agarró la guitarra a los 11 años. Al cumplir 17, se presentaba en picnics, parrilladas, digamos eventos informales. En los años 20 y 30 tocaba con músicos de la zona ya, Texas Alexander, Leon Benton y Leroy Johnson. En 1961, Robert McCormick, Mac McCormick, entrevistó a Thomas, Elby Thomas, su apellido de soltera, Grant, era Grant, Grant, su apellido de soltera, como el whisky. Mi nombre no son, dice Elby Thomas. Mi nombre son solo las letras, LB, Elby. El representante de la compañía anotó Elby. En la sesión del año 30, LB, Elby, canta Motherless Child Blues, Chica sin madre, mismo nombre del chico sin madre, Motherless Child, de Barbacoa Roberto. Pero es otra canción, no es la misma de Bob Hicks. Elby también interpreta Over to My House, Venga pa' mi casa, venga. Cito al erudito guitarrista Carlos Bada sobre este título. Atención, atención, dice Bada. Notable arreglo, un riff casi del todo monotónico y la melodía en la otra guitarra. Melodía equivalente al Come On Around to My House Mama de Blind Willie McTell, 1929. Wiley además canta Skinny Leg Blues, Pierna Flaca, en la primera sesión cantan dos canciones cada una. Volvieron a Grafton, Wisconsin en marzo de 1931. Grabaron Pick for Robin Clean. Pick for Robin Clean. Piqué al pobre Robin, limpio. También Eagles on a Half, algo así como Águilas en una mitad. Se refiere a los billetes de curso legal que su novio o prenda tiene muchos para repartir, o por lo menos ella espera que le reparta un par. Sobre Wiley, sobre la señorita Gigi Wiley, Elby Thomas contó que empezaron a tocar juntas en los años 20. Wiley fue bautizada Gigi por Thomas. O sea que Gigi, como dicen las grabaciones, está mal anotado. Según Thomas, su nombre era Lily May. Y según oyó decir, Wiley vivía en West Texas, Texas del Oeste, Texas del Oeste, en los años 50. Eso es lo que oyó decir la señora Elby Thomas. De acuerdo, acabamos de pisar el terreno de los datos inciertos, pisando terreno inseguro sobre datos inciertos. De acuerdo al guitarrista Ishmon Bracey, las palabras suyas extraídas del libro Persiguiendo la Música del Demonio, Chasing the Devil's Music, de Gail Dean Warlow,
Según Bracy, Hitchie pasó por Jackson, Mississippi, donde se quedó dos o tres meses en los años 20 o principios del 30. Hitchie tocaba en un show medicinal. Dijo que procedía de la cercanía de Natchez, Mississippi. Tocaba guitarra, cantaba, también la acompañaba algún guitarrista. Tocaba ukelele, además. Se enganchó con Charlie McCoy, o sea, está diciendo que tuvo una relación con Charlie McCoy. También estuvo en pareja con Casey Bill Weldon, tras él divorciarse de Memphis Minnie, todos músicos. Herbie Wiley, dije Herbie Wiley, cantante y bajista de Oxford, Mississippi, aseguró ser, vía paterna, primo de Hitchie. Mi padre dijo que ella murió en 1938 o 39. Estaría enterrada en la parcela familiar. Punto y aparte. Eric LeBlanc, genealogista, musicólogo, sugirió que su nombre, el de Hitchie, en realidad era Waddy May Wiley, nativa de Oxford, 1906. Estuvo revisando registros. Otra investigación fecha su natalicio en 1908, pero en Luisiana. Se llamaría Lily May Scott de apellido, quien apuñaló a su marido Thornton Wiley, ahí está el apellido Wiley, dándole muerte. Houston, 1931. Esto contradice a varios de los datos que ya hemos pasado. Ahora volvemos a Elvis Thomas. No la he visto desde el año 1933, No la vio desde 1933. En nuestra última gira, nos separamos en Chico, o Checota, esto es en Oklahoma. Estuvimos tocando juntas, viajando. La dejé y me volví. Ella siguió. Vamos redondeando. John Sullivan, quien escribió una nota en el New York Times, el diario, habló con el saxo tenor John Don Wilkerson de Houston. Don tocó con Charles Brown, Amos Milburn, Ray Charles, entre otros, todos grosos. Aseguró que conocía a Hitchie y dio a entender que podría tener, atención, podría tener sangre mexicana o algo por el estilo. La investigadora Caitlin Love señala a Lily Mae Wiley, Boone, de apellido de soltera, Boone, como la verdadera Hitchie Wiley. Esto según otros registros, otros censos. Falleció en 1950 Lily Mae Wiley, de apellido Boone, soltera. Apellido Boone de soltera. Falleció en 1950 de una lesión en la cabeza. La enterraron junto a su madre en un cementerio del condado de Burleson County, Texas. Ah, este compendio de imprecisiones sirve para, una vez más, echar sombra sobre la historia del blues, donde leyenda o mito cotizan casi tanto como los hechos fácticos. Hasta el próximo desencuentro.